Okay, ayun. Ginawa nyo ng freedom wall, ah. Mommy, dirty hands! Dirty hands. It's wash mo. Okay lang. Pink ka na dyan, yaman mo na siya. Hayaan mo siya, anak. Oh, sige. Sasali yan si Kate. Kala nyo, ah. Oh. Ate Pos. Make. Kabilis, anak. I will make. Ito sa'yo, anak ko. Ito sa'yo. Make. Kabilis kayo. It's make now. Wow, galing-galing kita. Galing-galing kasi, ah. Going making. What do you my paint na? You tapak my paint. Tapak my paint. Dayo ka konti, baka mag-away kayo. Oh, iwas cellphone. No. Oh, boo. Oh, tama yan, Kate. No. Bilis to. Oh, diba? S. Read. What do you my paint? Galing, Kate. Marunong na to. Rush. Atasi. Oh. Gracias. Naku, lagot tayo kay Lola mo. Yung short mo, dumi na, oh. Bilis, paint na na, bro. Wow, ganda yun kasi, ah. Iskanda. Galing kay kita. This is to the toy. Opo. Galit Lola. Opo. Sabi na. Opo, gagalit Lola. I mean white. Opo, white. I kuha. Opo, kuha ka. Okay. Kuha ikaw. Kasi ko. Atasi. Oh, and this. Dito, anak mo. Dito, oh. Dito. Kuwi pa inisty. Wow. Ping. My hub. Audio. Not rocking. Oh, ano na, kasi. Ito anak ko. Different colors, oh. Kumain na kayo doon, kumain na ako. Lolo, sige. Never mind, Kate. Sige na, game na. Sinusumbong niya. Nagdudumi daw. Sige na, bilis. Dumin. Okay. Kulay blue lang. Blue. Blue, green, white, black, yellow, red. Wow. Pili ikaw. Ito. Blue. What is dumi? And what else? What is that? What? Is this not this? Dumi? Kay Ate Cassie yan. Kumain na kayo doon. What is that? Octopus ganyan gaya. Yes, octopus. Ay gaya da. Wait. I think this. There is a pavement in here. Dito, anak mo. In here. Andito lang. Ayan. Isa lang pala to. Kararating lang namin. Kasi. Oo, magkalat na ito. Baka manansan yung mga damit ng JJ, ha? Mamamantyan talaga. Ayan, oh, kalat na, oh. Ang lakad niya. Bihisan mo yan, hirap na hindi yan natatanggal. Ha? Natatanggal yan, ma. Ayun, mamumuti yan sa sulok na ano. Ako lutin. Kaya nga eh, bata naman yan eh. Hindi bigay yan ng ninang niya. Bigayan ng mga ninang. I not see it. Naku, makulit. Grabe, kala mo. Naku, alisan. Mapin yung wet wets, ma. Blue.
Ngayon, Proud. mapay ng wet wipes ma. Ah. Pati si Brad andun dito. O, tita din din. This makes me Hi. I paint. Oh, do you mind paint? Don't shout. Ito, asan yung kay Kate? Ito sa'yo, Kate, to. Ito kasi sa'yo, eh. Punas, ayan, oh. Oo. Ako, nakakatakot yung impacts pala. Parang may kitong, parang may kitong nun, ano? Mami, napunas, oh. Ayan, oh. Okay, to. Galit pa si Lola. Apo. Hindi naman kami lumalabas eh, di ba? Bihira lang.